Cyfach yr alwyd. Papur wythnosol at wasanaeth oriau hamddenol y teulu. Dan olygiaeth, Beria Gwynfe Evans. Glwadus Ruffydd. Y stori hanesyddol am sefydliad gyntaf Cristnogaeth am Prydain, gan y golygydd. Pennod 8. Tra yr oedd sachlus a'i gweddill o'i gydwelwyr ffyddlawn am paratoi i dyfod i'w gynoddwyo, gan dybiad ei fod wedi starthio i dwylaw y barbariaid, yr oedd Pydens wedi cael ei wasgu yn galed gan ganlenwyr Fernig y dialgar Genius, a rhai a sychedent. Am bron gymaint ac y mil darnau air ac o wnau ei blaenor am waed ei elyn. Yr oedd Fenigrydd ymosodiad y milwyr a'i hawydd i ennill y wybr a dywedig trwy ladd Pydens ar y gyntaf wedi gorffygu ei hamcan. Canis o'r oedent ysgwyddo a sodlu ei gilydd i'r fath raddau a neu hamdrech i fod am y gyntaf i'w gyrraedd, fel yr oedd ei hergydion at Pydens a myned yn hollol dyniwed, gan syrthio nall ai ar gleddyfau ei cydfilwyr, cynigiant at yr un nod, neu yntau oeddent yn cael ei gwthio o'r nelli gan darw yr awyr yn dyniwed. Ond nid hir y bu y milwyr cyn canfod ei cymsyniad, ac yna, ar ôl ennyd o orfwydd at niweddwyd yr ymsodiad, gyda chymaint o Fernigrydd a mwy o ofal a medrydrydd nag o'r blaen. Ond hyd yn oed wedi gwneithio'r hynny, a ffurfio yn hanner cyll o'i gwmpas gan dylifo ei hergydion tuag ato, nid oedd ei llwyddiant ar y gyntaf yn bychan iawn. Llai na dim mewn gwirionedd, canis triniau Pydens ei cledyf a'i darian mewn dill mor fedrus, fel nid yn unig na chafodd glwyf ei hunain, ond rhwyddodd yn fuan i diarfogi un a chlwyfo un arall o'i ymosodwyr. O'r oedd hyn tra yn ychwanegu at ei Fernigrydd a'n gwneud y gweddill hefyd yn fwy gwyladwrus. A nofer y rhingiau Genius ei danydd ac yr anogau ei waed gwn yn blaen, am ddangosau dros enid fel pei bar cwbl i droi yn fethiant. Ond gan nad pa mor fedrus a ffodus allai Pydens fod, nid oedd yn ôl natur pethau yn bosibl i un dyn heb gymorth i wrthsefyll yn hir ymosodiad cynifer. Cafodd glwyf neu ddau a rhai nad am peryglis a effeithiant i'w wanhau trwy y colled o'r gwaed lifau o'r clwyfau. O'r diwedd, wrth wneud amdrech i gyrraedd un o'r ymosodwyr a'i gledd, llithrodd Pydens a syrthiodd yn y hyd ar lawr. Buasai ei dynged yn di-amhau wedi ei seilio am byth, ond i bai i'w gorff gael ei amddiffyn rhag ei ergydion gan darian anisgwyliadwy. Yr oedd yr unydd oedd ef wedi peryglu ei fywyd i'w gwaredu wedi bod yn sefyll wrth ei ochr yn anachliog hyd yn hyn i roddi un gynoddwy. Ond nawr yn ei gyfyngder a'i angen mwyaf, cafodd hithau gyfle i dalu peth o'i dyled yn ôl iddo. Pan welodd ei hamddiffynydd diwyr yn syrthio i'r ddeiar a'r milwyr yn cynnig ei dywanu pan yn anachliog i amddiffyn ei hun, taflodd ei hun ar ei gorff amledu ei brechu drosto, fel ag i'w gwneud yn anposibl i'r un cleddyf ei gyrraedd ef heb yn gyntaf ei ddiwanu hi. Yn ei dadl bu y weithred dywr ac hunan aberthol yma yn ffoddion i achub ei fywyd, canis bloeddiodd Genius allan yn gynhyrfus. Amataliwch, gwyliwch na niwediwch y dynes. Cyn hefyd, hyd yn nod i Genius orffen llyfaru, cyrraeddodd sain arall ei clustau synedig, sain blwydd uchel, blwydd fygythol, a chyn ag allan droi oddi amgylch rhithros sachlus a'i wir i'w ganol, gan ei hyrddio ymaith oddi wrth y fan a gorweddau Pydens a'r dynes, trawyd amryw ohonynt. I lawr,
Diarfogwyd eraill ac am hyn ennyd cafodd y rhai oeddent newydd fod yn ymosodwyr eu hunain yn gorwedd yn hollol ar drigyredd gyfellion y dyn oeddent wedi ceisio ei ladd. Yr oedd baedd garwch y milwyr ei ladd Pidens gymaint, fel nad oedd yr un ohonynt wedi sylwi ar sŵn dynesiad gyflym saclist a'i wir. Tra yr oedd Jenius ei hun wedi ymgolli gymaint ac ymwynhad o weled ei elyn yn cael ymosod arno yn y dull yma ac yn y disgwyliad am ymwynhad mwy o'i weled yn gylaen wrth ei draed, fel nad oedd yntau ychwaith wedi talu un sylw i'r digwyddiadau o'i amgylch. Y canlyniad oedd mae bloedd uchel fygythiol cyfellion ac hyd bilwyr Pidens oedd y mynegiad gyntaf gafodd Jenius a'i wir o'i presenoldeb, ac fel y diwedwyd, cyn iddynt allu troi oedd ei amgylch i amddiffyn eu hunain, ymosodwyd arnynt chwythau yn ei tro gyda'r fath ffenegrydd, a'n wrthwynebol fel y gorfi arnynt rodi ffordd o bob di a cheisio ei bywydau trwy taflu ei harfau i lar fel arwydd o'i hymostongiad a llefain am drigaredd. Jenius ei hun yn unig oedd heb wneud yn na'r llall. Wedi gweled nad oedd gobaith iddo ef neu wir i wrthsefyll yr ymosodiad anisgwyliadwy yma, o'r oedd wedi sefyll ei gleddyf noeth yn ei law, gwg yn agraffedig ar ei wynebryd, a digyfaint a dialedd gorffygedig a melltynnu o'i lygaid. O'r oedd hyd yn nod y dwyraf o filwyr saclist yn petryso a gosau ato. Ni fiesau o bosibl ffyrnigrydd ei olwg ynddo ei hun yn digon i'w christro i wneud ymosodiad arno. Ond yr oedd yn amlwg wrth ei wisg a'i amdangosiad ei fod yn swyddog uchel yn y byddin, ac na themlau y milwyr cyffredin un yn hawster i ymosod ar ei cydfilwyr. Eto patrysent dynnu cledd ar swyddog gan nawyddent beth allai y canlyniadau fod. Arhosent gan hynny orchmynion bellach ei blaenor sachlist, cyn gwneud un ymosodiad ar y cynwriad ieuanc ffroen uchel. O'r oedd sachlist wedi bod hyd yn hyn yn rhy brysur gyda'i gyfer Pidens i gymryd un rhan yn yr ymdrechfa rhwng y milwyr, nac hyd yn nod i edrych o'i deiti. Wedi gweled o'r olwg gyntaf fod ei wir ef yn digon trech neu gwrthwynebwyr. O'r oedd wedi gadael rhengddynt a'i gwaith o'i darostong gan droi ei sylw yn hollol at ei gyfell, ei frawd mewn arfau y rhwng na orwyddau yn ei waed ar lawr. Efelychwyd ef yn hyn gan un arall, yr hen filwr Constantine, ymlynydd personol Pidens. O'r oedd yntau wedi bresio am blaenaf dim i edrych helynt ei festr a'i gyfell Pidens. O fy mestr, fy gyfell am nodwr, o Pidens erthasol. Ebe fe, gan benlinio wrth ochr y dyn styrthiedig. Gwai fi na fiaswn gyda thi yn gynt, ac na fiaswn yn ar yn gorwedd yn dy le. Melltigydig gan y dywiau fyddo y dynion anfad a wnaeth hyn i ti. Yn bwlla Constantine dda, yn bwlla, ebe saclist. Niw na gwynfannau ofer o'r fath yna un lles un gyfall. Orwydd yn ofni yn fawr na wna dim les iddo mwy. Melltigydig fyddo'r llaw a darawodd di Pidens. O saclist, ebe Constantine fyddlawn gan sallu and wynebryd gwelw Pidens. Roedd yn ofni fod Pidens wedi ei ladd. Wedi ei ladd? Llefau y dynes ieuanc, o'r hon pan welodd gyfellion ei hachebydd wedi gyrru ei gylynion ar ffô, oedd wedi gyfodi ac yn ar a benluniau wrth ochr Pidens gyferbyn a Constantine. Wedi ei ladd? Na ato chri. Gwai y dydd i'm ganed i mi fod yn achos y fath anffawd iddo, a nid oedd rhywbeth elliad ei wneud iddo? Oes, ebe saclist. Gellid i Constantine redig unol ychydig dwfr yn dy lirig a gellwch chwythau faneddys dal pen fy nghyfell tra y chwelwydd fynnau i'w glifau. Dan driniaeth fedrus saclist
trwy gymorth parod Constantine a dwylaw tener y forwyn daeth Pydens yn fian ato ei hun. Styrthiodd ei lygaid pan agorodd wynt gyntaf ar wynebryd aiddgar y dynes oedd ef wedi achub. A daenodd Gwenf fodd haws dros ei wyneb. Ystynodd allan ei law tuag ati. Gyda gwryd prydferth ar ei gwyneb, rhododd ei llaw yn ei eddo yntau. A defnhawdd y gwryd pan deimlodd ei bysedd yn cael yn gynnes a thyner am ei llaw. Erbyn hyn, yr roedd y Cerriges wedi dyfod i'r fan ac ar ôl archwiliad gyhoeddodd nad oedd Pydens mewn un perygl o gwbl. Yr roedd y clwyfau yn rhai dibwys. Yr hyn oedd wedi achosi ei di-demladrwydd am dangosau i Constantine mor debyg i angau, oedd ei fod wrth systio mewn tarw ei arlais yn erbyn darn o graig ar y llawr. Nid oedd yr holl digwyddiadau hyn wedi cymryd yn ychydig funudau. Pan welodd Sachlist fod ei gyfell mewn dwylaw mor dda, trodd ei sylw at ei bilwyr. Gwelodd fod ei gwrthwynebwyr oll wedi ei trechu ac wedi taflu ei harfau i lawr, oedd ei gerth un eiswyddog. Pan welodd Sachlist Junius yn sefyll gyda'r bath olwg herbeddiol a'i gledif noeth eto yn ei law, taenodd gwg dros ei wynebryd yntau a llefodd allan. Filwyr, sut y mae pethau yn bod fel hyn? Pa fodd yr ydych yn caniatau i un o'r llofruddion hyn gadw ei gledif yn ei law? Ymddengys i mi, eb ei Junius, dy fod di yn angofio mae am gynwriad rhifennig y siarad i. Nid wydd yn angofio fy mod yn siarad am un oedd yn cytuno yn yr ymdrech i lofrydio pendebyg rhifennig, oedd ateb Sachlist. Ond gan dy fod yn swyddog, arbedaf i ti y gwarth o orfod rodi dy gledif i fyny i filwyr cyffredin. Dyro dy gledif i mi. Naf byth, clafai Junius. Di rhodaf fy ngledf i fyny, ond gydam bywyd. Wel, cei roi'r dau yntau, oedd ateb oeraidd ond penderfynol Sachlist. Filwyr, ebau fe, gan droi at ei wir, na chanad tair i un llofrydd ein herbeddio fel hyn. Gad nad yw yr adyn yma yn fodlon rhodi ei gledd heb ei bywyd, cymerwch y dau. Dyrchafodd blwydd lawen wrth wrth filwyr Sachlist a paratoesant i rithro ar Junius. Safwch, ebau yntau, gan dy fod yn angofio yr hyn sydd dyledus i mi fel cynwriad a phendebyg rhifennig. Nid oes gynnif ond amostwng. Dyma fy gledif, ond mynd y diwiau cei edifarhau am hyn. Mi add elwaf eto i gyfrydd am hyn. Bydd yn beth hynod gweled llofrydd. Presiwr yn galw pendebyg rhifennig i gyfrif, ebau Sachlist gan gymryd y cledif oddi wrtho, ac yna gyda Gwen wawdlyd chwanegau. Yn sicr mae'r cledif yma yn rhy da i ddychwelyd i dwylaw ydyn oedd fath di. A gyda'r gair plygodd y gledd ar ei benlyn a dorodd ef yn dau. Tasgodd dagrau digyfaint a chywilydd i lygaid Junius wrth y sarhad yma, ond nid oedd dim i'w wneud yn ymystong. Trodd Sachlist yn awr yn ôl at Pydens a'r dynes, a rhai oeddynt yn ymddiddan yn gyfellgar iawn. Gyda fod Sachlist yn dyfod i fyny atynt, nediodd y dynes ar ei thraed gan lyfaen. Rhai trigarog, a gacharor wrth yr ystanc. Yr ydym wedi ei anghofio, ac y mae yn sicr o fod erbyn hyn wedi llosgi i farwolaeth.